Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sādhu. Sādhu. สาธุ เรียนเชิญทุกท่านตั้งนะโมสามจบ เพื่อถวายภัตตาหารโดยความพร้อมเพรียงกันนะครับ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imaṃ sūpabyañjanasampannaṃ sālīnaṃ odanaṃ udakaṃ varaṃ buddhassa pūjema. Imāni mayaṃ bhante matakapattāni saparivārāni.